ngokoruerande esadaka na gento kieke mbuyange enderete injetindi tindi omonyaka nabe bange togoikaigo tindi omonyabibe tindi gokwana bantu bande bobe nje noroche buna togenderete naye tingwe kainyo nanda bakumuraga tingwe kainyo murusie bangoyo buna botogo chama abantu bande barakora muntu ndi omoranga kangatabararia kangataba kanisa chera abantu agokorora agokorete gento gitabe yani agokorete magana ngobuga igento nkiyo aroje ngana wembu kuwetu ikuyu ere bwe ko korangaki ochi go saba ko bolinga ko saba ko ligwa saba ditu achi ko muruire barambe ya gwacho kania bakumunga ba minto ka kikimwanchora na hari kimwage ndege kana ronga tigang nkonye buange situation na inagosa antu bagwitangana ni buangu masobo minto kake iwa masabayo mete na kinari tukura tebera ngo muika tubekere ngaki atubekere buya ekiaga antu maiti ko korangaki ndo maiti ko saba. Get the point. Take a step forward. Abamura babere banchaine bayiboire na bayiboli abamo bamura bayiga buna banchaine ngakiyemo bakagenda asike Rwanda asokolenda etugo yaise bamura bayiga ko barase etugo barendete etugo bamura bayiga ko bakonyonya gukora echeche usiki bakonya gukora egosori oyo mo asege siekebe agakuri omwabo akamoita ekera moita mumuroyo iga wagetoyo nda akamoita akamonyoka baka ase egetuo kyabanyanyimbo agateba na itire mumuro minto ase enchira etarengengia buna so agalia nekere kuirira alia toigutigwa wikaba baligie enchira bako konya egere karalia bakaroberia buna kokumerwa agakumerwa maisha yani agakumerunga kana takorangaki tairana mumuroyo nyakwaka oyo mwabo nabwate umusani oyo banchaine nera sama tukamange Yunia na Lilian emore go chimaya denda chingene nchirisa ngai na ikire yandoro go seno amwara ngai na ikire na bwate umusani oyo banchaine nere kegima bono akaruo musani oli amangana akamwekera nga musani o oli bwanchete na kitaga itamo muro mwabo na ende talikale oiruru echera na anda asechera okumeru ta koranga ki ta koirana oyo olengo musani oye kalenge omwadvocate yalengo murwaneli akaro murwaneli oya aiwa amangana aya akamuruma mono manganaya akamosoa mono akaruo engakeyemo akabogoria eyange ndabu agesoka agende bakase ulia kumeire konyoro ruisi walia oirurwe ase prison musani olioye akabeka eyanga erenga kinateba akaimoka baka kagendororo kaikage Italia agatuma oyo mulendi bwegeita the gatekeeper akamotebia your friend gendalia asomusibwa okurukuga omotebi umusani oye naligeita otagete amokonye asiringana diabete ekere umulendi oliwegeita aikaso mumurolia akamotebia amangana atumwa no musani bwoyo okolete lingana yogoita olia akamotebi nga timbwa tibaga yogotegerera abantu baligeita timbwa tiribaga naende njebono libaga mbwate neliogokwa
akairania amang'ana ase omusani oria akamotebia ori tabwatiki mutakawa tabwatiki ribaga abwatire riokora ng'aki eriogokwa oria omusani oria obegete eyanga yarenge ng'aki agakwana amang'ana aberige itabuo agateba iga oyo tarenge gokwa oyo tagosibu pi nigara asibwe ase eng'encho anga oboseminamwa nigara akwe ase eng'encho natagete komokonya okora ng'aki bwanga bono ogogukwaye namanyi ngaye nigara abarua ase akorete ng'aki asare lingana tokoegera rero erigoteba ng'a God's intervention integrate cosmetic controversy yani enchera nyasaye akwegerera mwanya bantu neribaga linene mwanya bantu ari gocha gukukara na kare na gusira na kare bono nyasaye akarigi enchera agotokonya erinde intoba abagusira kare na kare gwetera asi Yesu asomusalaba omonto nigara asire tari asenge tuganda babori obokima borarugu baretu emesa. What is your work? No go work upon the food nane no bwatari bagari okorugo obokima emesa nigere ngabono omonto nigabareire ogokwa gwaririri wakare na kare tabwatari bagari ogwetoria tabwatari baga yokoba moyo ero monyene bono gwetera Yesu omwana nyasaye okura omusaraba n'abantu abale moyo abantu baikaransita abakareka bairuribaga omonto tagosira ase ng'enchakora ebibe nigara ase ekiaga angire goitaba ogotoreka kwariri wakare na kare motoriagantebia nguru chiao chinke renda nagusaba nkoe binto byonsi agakana esira yonsi ebibe bigansiria ere abisibia mone nena nyora nguru chao choka chao nchora umube re nenkorenkongu agakana esira yonsi vive vigansiria ere kabisibia gitabu keritua soma egiateba ng'a abatoriwe ababoriwe abarengare abarenga ababe abarenge maminche nyasaye bono baretirwa ng'ena nyasaye abatabwata okobua gogwatora nyasaye barengare barenga asoro sana abantu ba nyasaye onye Yesu atangete kobeke ngwanso kanga ntubwatige tutogoteba onye Yesu atangete kanga ntoikaransitin saiga onye Yesu atangeti kanga ntubwati future asengeje ya Yesu bono esegi yarenge nene bono tere oanchire ko interfin asobogima bwaito oanchire erindere abekerwe egitamu wenerete erindaye erindo gwenere asobosibwango wanyasaye ni agoteba iga ni agoteba ng'a buna tuahegeire asama tukahetire ochimaega iga ni agoteba ng'a through one man through how many one sinned agakora gento ki ebibe buna akora ebibe bikaibora ibe
ebibe nkora ibura bire ebibe nkocha bire byaba murito ekara byabere murito byebura gento kieke amakweli agatebanga gwetera so muntu yomo asegetabu kya Abarumi 5:12 goika 14 naye kogocha ekanisa iga naye koromoke kore kieni kora manyinga kore bichara like bibungo. Haleluya. ngotali gasoma babo minto digante benande nsoma anu chakire 5 irenga nateba Romans 5:12-14. Asayo buna asengencho yo monto yomo ebibe bigaso asense na asengencho yebibe amakweli nabayigo amakweli agaikerana agaikera amakweli nabayigo amakweli agaikera abantu bonsi ekiagara bonsi bakolire bibe na kibibe nao byalenge asense amachiko atarabekwa kolende bibe tibiko barwa amachika ataiyo kolenda makweli nigo agambete korwa Adamu goika Musa nonya nigoro yabwo batakorete ebibe kolengana nogosalia kwa Adamu oyo orenge omugwekano bwoyo ogochigocha igo ngokorete ebibe naye nkobuli naye wakorete ngokorete kimotari gukwana injira mukire tokora ngainu ngokore boron kitoko bunigu kera ntu akorete ntu arengo. Yes atanga korwa Adam bone torore ruaye yandara kuboli kora rwanda abantu batenga mwana tali mwana neli daika kakitalibo mwana tali daika arasuno mwana onde neli daika ora mwali toke kwarusie chiro omotebi ngangando me nakoe igoli daika neli ngiti ngakiate bawono ebibe niyo byare tuno monto korogunga kibara moigwa Adam ekarare takore bibe na baeresa alia bakae no manyete ngakorete bibe bikatoreterera magwa yakangatayo meremeyo kora kwa yakangatayo kitore kikanga toikora kanga bone nsebuya igwa abantu banyasaye wetera Sodom ni agotebanga ebibe bigacha sense ekare bibe byaso bikareta gendo kieke amakweli ndama babantu banyasaye makweli kuraboka kuwararira sana korera sana kuboka kuwarira boko kuwarachira so muntu mino kule ura mondi gereti muntu mina kuga kubwatege chacha kubaka baka kuwata gisani kitakwereire Ginga gara aba wakuga amana igo no kwete wakuga utarakora abana bawo kindi abo minto ginga kara utari kurari kibesa umwana ugarikirwe Kinga kara ngimwamo buni enyomba yokai mwamo buni enyomba tare korara limo ngalinga kwate gitarare ari babwata ngonda kwani tuarege minto wansi tuarire pi That is belief. Nama kongu. Tabanga truth is man. Kanga bilulombi yenseye. Kanga bantomba ikolera. Kara aligere njera moko genda mortuary. Njera moko genda molebuya. Koruwa bukero monto tantana. That is bad. Tabanga adamu ya gatoreterera.
akagera abantu bane bakaba bene kagera abantu bane babwate byeni okumia agoseka gwa kumia ba minto gake gwasekire debanga gwetera bikagamba byaikera abantu balenga minto muigwete once magoteba Adamu oyo renge oibwo muwekana oyo gochigocha ngono nko motogi Nyasaye oyo aromuya awatanga God's purpose to man is to see that all man are saved. The purpose of God ekerenga kiango kia Nyasaye no koranga abantu bakorukubantu bakorenga ki batoligwe ninde nogo erukuya naki naboriwe nomo bolia one Yesu naki naboriwe naki naboriwe ntogiri taliaye naki naboriwe nintogiri talio motolia iwa abantu banyasaye nigagotebanga egitabu ege kia Yohana 3:15 nigagotebanga is just to speak God is supreme power and the love that he has towards us. Yani ekorokia obuanchani bwa Nyasaye wonene tutanyare ko borokia obuanchani obonene bwa Nyasaye bore supreme yani obuanchani utanyare ko koteba bunga kibongana ase mwanya bantu agotebanga obuanchani karati andala abayibuli bara imokia makoyo abayibuli okola ndio obuanchani bwao no bwa Nyasaye mboisa nebuno wanjeta abana bawo mbonsi bwanjeta none duka buno ligete nga Baba Brenda abandi bakachi eduka yageri nga Baba Bifon Mama Before yabande tukeiteri yawo encheroro chibwanje tomo muragete esenge chaka ko ebintu kwali bwanje bwa Nyasaye mboy korengana obo mbo korengana pi abatabanga egetabu eke toiseko kegera etoko kegera just 2 weeks eke 3:16 kego tabanga obwanjani bwa Nyasaye bono boikaliri karna kare abatabanga egetabu ekega ekolokinga for so iwangaki naki Nyasaye akoratangaki ayanjete ense iwa agancha abantu bare moyo agancha abantu bari boire abatara iborwa akabancha buna bakortangaki buna bare egetabu ege ekeroko kebwatani egetabu kia Isaya eyemo 18 egotebanga come now njitokorangaki togamberane ekerago come now to listen together kwanya abantu abambaramo yaya wakoira neyo ochak eyemo Isaya 3 ogende bakagotirimboka egotebanga omonto nigasaregete koruo kogoro kogose koruo motu bakararia bakas agotebanga ikwari gotioka kwarenga mairoka kwani musinyine mokwani motebi onye tali Yesu kanga kwagundire oboro bugundu buko onye kogotiga matuka abere gwesibia abere wagete passport ngakyo koigure onye kokoenda bageni kugochikorusie bikoro tubiyago manya ande gwataka kulinga ngigotioka tonyo tenga nayo rusite mwanya komenga abantu mbale babwateli musulire bene nakimoko lirokike so ikegusi na charona onyo chikure kobwatirigo onye yando Nyasaye akonye tabasongo bagatura chise migete bakareta nandi bintu getoko
kuni kuchia via banga susu na susu wakanye kake kangana kioko tena ki Nyasaye no muya. Haleluya. Aki Nyasaye no muya. Nyasaye no muya. Ekitabu ekero te bango muntu ni gati ogete. Omuntu bunu kansitensa. To basako chayo mo Kristo ne ekiagara asoko toriwa twensi tore ikwa sobusu wa Nyasaye. Ni wa tore twensi. Lakini ako gara te banga ki. Ako te ba se kitabu ekyo o mabanga God also give you a gift of free. Eke yani ako eke gutari okoranga ki. Otari wakana eke weke ako no bugima buariri. Wakana nakara. Awataba ngana ki Nyasaye ayanje tegendo ki goika. Yani kana gweli eteri. Goika nigo yakora ngaki. Goika ya beterete. There was just a ya beterete. Forceful. Ya beterete ngo ikari ko Yesu. Ekiagala tonge to monta singecha ya rengo ko an kwa nga tongo monto na ane kamo betereria nga goika arungo. Na Yesu na era ganja. Ma teguro bali moko soma Spirit of Proverbs. Ewa tabanga de ge mokano to ko soma ngante story of what? Redemption. Omogano wo korangaki. Woko boli nigo ya kongete. Dirina baboli nga mukaga ara kosa. Mukago. Wanjete. Wakanete chiombe. Inye. Sato. Eyemo busa. Abade mugakane ruteni. Nando muene teni pi. Nando kora muboka kwa muwenga na no musacha ndoje. Iwa. Oakaneire mukaga mochebono atakeire koirwa godiaga nuanja ngangire libagari aya musacha kioranja muki makonzari bakagwatanire orange tinkwanja tigaji mutu oyo korata mangana aya arari mutu au baote bagoika ari kuwa oya ganja nere kanja agatebanga now my father I have to go we can kolanga ki we can ngende akarua agatirimbuka o bwanchani wo mwana agatiga igoro akaba buna tore agakwa atotorie otere wa mosugetie ata akamorwa omwana ye omuntu oyo mubwika bwibuku nero rueto omwana oye wanya ko masomo ngagya kuruku Abraham manya bakonyora omwana no mukaye wo boko tunainde bata bwa tibosio narari tatu musacho ya mai kuimuka Sara Rosi ama kuimuka piga pi angeno omwana ujige tunu kiamoni atiede tiomu engoli chinko kibiriti abekange bangeno muishi taiko eresa mukuku onya moerese kange bikuru bya bwatetense bagatira no tikibago ikekuri baisigo ko korege tiro muishi ko mubuli ngo muse karate nake ngai bana kucha tukuche tenake ngobuli kucha tata ngai tukuche neke ngwanso tukuchikuru omwana obuna na kitibi ngwanso soba bune nawe yarenge okumubuli enko genda tuli omulero oyo tubwate chingo chire tayari yo tiriti amanyinga na bamwangite ikora rona na matanga ngamanyinga na bangangite
manyinga kamwanga ikolia kumubuli umuyuyu kibiriti kichingechi ngakitoko akamotebinga tata Nyasaye nakore ngaki namanyete nande iwi kwa iwa ya 16 he will provide nawe ekiaro butambe Abraham bunarenge omusani Nyasaye kinga kya Abraham ariko boli Nyasaye nigare gukora ngaki nigare kumwa nigare gukirani bono kibago ikaga iga kuba ikase egetuno kya mod Dorojo mwira ni nga Nyasaye nkuruwari nga Nyasaye nkuruwari nga Nyasaye namaete agoika akomotebinga banga magina akabangwa bagakora kabeka chinko agakora kubanga chinko kubanga ibintu byose kumatenga bono ya rama inteme kono number 1 ngosome kitabu kiriko nga PK kayotebanga omwana olia nigarenge tu royal arenge ngaki omulwe nande gyakabe he was very humble omokanye ku muna isate banga tachetu kumubonga dizikori akikwairesa akiwate banga ngocha vile akamotebenga mikono leta omwana oli akakora ngaki akarambura amagoro akamutinga bakamagora akamotenga nao soigura omwana oli akamagosoa agasoa galia diri asoira alia kanyekiri guru roche mama kwa alukuru maegonyo rumwana ugo watingirabu matengo mga kone mbuya mano sana uko nga mokore na inja kore ngaki tokore tuansi mwana ulia kera asoa iguru alia kanyeka iguru alia diri umusachi ulia imukiri umu iguru akamotenga Abraham don't kill your son. Turn your eyes. Onchora maisao Maria engondi elia yare koraga buna Yesu aregocha oyoro mukanyeku oyoro muororo elinde goeterase ibyeito abe kwaso musaraba akobolie na inchambolie tugwenera kurukwa abana bango banyasaye iwa abana banyasaye omegoteba iga omegoteba nga the gift of God to his son is just not now, it is forever. Ekewe kekenya sai inkelimo ekerogo ikariri karana kare nimba o move mono yese renankwerete agakwa inkonyeke agakwa imbe moyo bu narito asomote imbe nerebotambe. Ekara soma asige tabu kiaruka 18:9-14 nigagotebanga enga kiyemo Yesa karua omubayeno Yesa karua omubayeno yoiga ogoteba abantu babere bakaimoka gochigo sasima bakorongate two worshippers abasasimi barenga njuma ete no mutacheta no gwatugarete warore bituma obianekere bikorengake dikoko ba gutuchanda abasasimi barenga natebire nande nabolinga bamitu ngakia yokora kwarara ekigwanda iguru urairo ko musachitora bunesoni bakana iguga iga ma kibaikase karu oya monigarenge omorusi endoki ebango no yonde nigarenge omo farisa umufarisayo no muntu osomete buku koru Genesis baka kai amachiko 10 akortangaki yani ako yatera buna eturungi na gendu gike yani
mania machikaya nigane nyuete onye na kuragira amanyete bono kibale gabu noyo murusie bango aba bagocha mugunga litukulia Jumapili agotenga linga gusotwakana baro kwa bawe sebo wacha korongi wacha kigasi nere koronga egia Kaisari koronga ki kai Kaisari na igoko na gokonyire goko ende chiro teko chikomina na abantu bali bokolia besa ko teka gochaka ngaindi naoni ngigwachi gokoro bokolia gento kia boko bae egero chake kibaika weka sama ma olio mo farisaya gachaka kusaba ngomone tata Nyasaye buya mona senge nchugwa nkonyire wangairo bogima ane wankonyire mbuyande no manyetenche nigonkuwe ngata gatato ase chuma na ende tindi kolia nyama chibe chiengentete uno mo farisaya ngoko ruerande esadaka na gento kieke mbuyange enderete injetindi tindi omonyaka nabe bange to goikaigo tindi omonya bibe tindi okwana bantu bande bobe nje noro chibuna toka enderete naye tingwe kainyo nanda bakumuraga tingwe kainyo murusie bangoyo buna botogo chama abantu bande barakora muntu ndi omoranga kangata baralia kangata bakanisa tira bantu agokorora ako korete gento kitabe yani ako korete magana ngobuga igento nkiyo aroje ngana wembu kuetu ikuyu ere bue ko koranga ki ochi go sabo ko bolinga osaba ko ligwa saba litwa chikoro muruire kwarambe gwa chokania wakumunga ba minto ka kikimwanchora nari kimwage ndege kana ronga tigang nkonye buange situation na inagosa bantu bagwitangana ni buangu masabo minto kake iwa masaba yomete nakina ari tukura tebera ngo muika to bekere ngaki atobekere buya ekiaga ntoma itiko korangaki ntoma itiko saba watebanga nje timbwe kanyo mo farisayo yo onero kurusie bango nje tata Nyasaye nkonya agakura agaswa guchia no mo farisayo agachaka omonene mo rusie bango agachaka Daniel agekanya omonene iga mo reverence nganaye ensenarali ka kinche ngakinde no munyabibi number 1 akabeka ngakiari namba ya kabiri inyombeye tingwenere tio namba ya gatatu igwo gusaba kwangu kwana Yesu akama gukora asaba babiri ingo igwetu murusie bango kiagere keti monene aga intervene morusie rie bango akanyora libaga akia kora goteba se kitabu kia Job 36:5 Gradis Rosie Rora Nyasaye nigare omonguru ere kaki mwarenga ere nigare no kobua asichinguru na gento ki no longain Nyasaye kaki mwigwa teba Nyasaye ere mwacha ka gento buna kichage ere no monguru tacha etionde kwani musinyini mubolinga ase program ya mbale ngocha ete mukora gande sabali kuigwo muntu ndiko bona yange nera rwa kubika bamito gakino tamborie yanga na beka kuhija twiki sabali ntu agenda twakura bamito bantu bachaita bantinsi bantu bachaita bakawande bari kanisa kubulinga noria bantu bakushimu tuliro yomo nkibaruja
anya tuko cio yamo na ndo busitu akura ani Nyasaye tokonya appetite tuaragira tuabukumbura paka bwa koranga aye metulene paka bo basinyete moko akisese ntu aba bo mutulu tuigwa nini na burabu uko bukumbura yakobeke sati ya bibiti njengo beke yelibu kyansingi kikoruko kianga ko sesati kyansinga kikoruko Nyasaye Mungu kachaeti muntu obeke bikoroto tobeka oyo ndabeke aya mwezi ngakimoko kwa abantu bango banyasaye Nyasaye tachaeti unde otuale nyumba permanent otuale ngombe ya siro na girisi na into tokende bara na into tonywero ngoli byonsi nga ibiguji ugichogo kiko kolengake Nyasaye ngakiare yani Nyasaye wanchite buno kola taki bunuri na ebwe korange basdoro omuntu orange ogotore kayani koletire okorora bigwa chemima wakanyanje Nyasaye ngakiare atuwanjite abageni na bacha muina no tarangeligu ere kugicha kwa akwarigania soburutu wa Nyasaye kego nyagwecha na ngabageni bagacha mbatorochi no rochi guna iboro haleluya ngabakalie bintu bakabika sareka tareke kugichoko tole kango sareka baraka mwigwete matengo kaenda murase kwa buluga ngogo chigete uchigete ngoko eresete ngekege ninkiara ngabamintu gatena abana bakwanite banaki ase tuachikiru monta atari gokobori yaki tuachikirwe gochigoro ya Nyasaye ya kale na kale monta atari gokobori okoba mu Nyasaye okoba okale na kale mubuata na Yesu oyo gotolirie oyo koiro bogima na ndo koiro gosemerera is coming again ngochare musacho yongo chari is coming for me and is coming for you ngoji chari na ande it will never take long ta ko irika na ke wata bangesegie ya eri abantu banyasaye bono toiru gutoleka kora so mwana Yesu aso mwana ya batabanga oyo re no mwana na no bugima bwaliriri tali omwana oriogo urali nga papone tali ere oyo na Yesu na no bugima bwaliriri kwani musinyeni mukwani muboli ngangu chiole guruse wangete Iwabuna goteba gento kera agoteba gento kio moyo kitabu gia Saburi 1:11 kitabu gia Saburi 1:11 verse 9 otomeire abantu baye gento ki okoboliwa aha no chikiro kobuata na kwaye kwogotianania kobo oika karema ki onye ndi mwari nge moyo kanga ngimwateba ebon yetaria eri ni gorire richenu ne yokoirokia atebanga he has just provided for his people redemption and salvation. He has provided. He has sent to us redemption. Oruro gotoreka, ototomiro gotoreka, no gotoreka oko, niga totomire korugoro, wetera so mwana oyo korugwaki Yesu. Tebo totomire. Ati andara babuli. Mbalenga mwara tomeru ebintu. Kuru Nairobi, kuru Eldoret, konya kobori gia ikiri. Ngali kikwabeka. Ngali ki. Yetate toire fully. Fully. Moroche Nyasaye intervene ni gositara intervene. Good news go bad news.
egento tari gocha kunyara mai toko tole koko kwa rurare polisi ati andara babuli omugaso oyo buno wagete kwanya gwakanira estimate bwate etokenia kwera ngakiokora oche abaisiraeli kana bara okora ebiwe pastor ndora kero muntu nigare kurugendo ki engondi ekengwanso omwaka gusikira rituko ndandara babuli onyoro chengo kumina na gutuge mumina ni na gutuge ngoko ekwa goza kurusia ngondi kwa kuruke ngwanso kanko buli olo chengo ko mwana etu kuruse ino emwegete keki mekara alimo ugakora ngaki ngoko mwana etu mwanyanyeta yarengo yango eyo mumura ukanyenya kanga yemwa usembuli yeyi abasirite barenga bagoita bamangana etu ayiru busa nyasaye no munguru tajaeti muguta nyasaye nato jaete yani otoira mangana maya ointafini ya sobugima tika tu algo sira kare na kare otenga bono onita yokora ngaki ogusira kare na kare edingana riro no goita babuno korete ngaki munole nyasaye kokonya understand God is in intervention ekinya saa kolire asubugima bwao nto konyara meya Yesu oyoro motori ito. Get the point. Take a step forward.